والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ша верг марша а вогӀийла, Дала вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. ТӀаьхье беркате а йойла, ша реза волчу тӀехь гулдойла вай. Къаста а дойла вай, гӀовта а дойла вай. Вайна ма хаьара, вай тӀаьхьарчу дарсехь хьадахьаш хилла долуш долу къамел олуш болу мукъам хуьйла иза, олуш долу илли хуьйла иза, я эшар хуьйла иза, я назма хуьйла иза, я байташ хуьйла иза. И шадерг а цхьана маьӀнехь ду, оцунна хьукм хӀун ду шарӀехь? Оцунах вай муха кхета деза? Бусалба динехь бух боццушехь, мага а мегаш хьадеана и вай махкахь, я бусалба динехь бух болу дера, вай баккхийре эвлаяаш, вай баккхийре Ӏелам нах болчу хенахь а, вай Ӏадатехь а, вай къоман оьздангаллех, вай къоман гӀиллакхах дӀа а ца хедаш, цундела вай къоман гӀиллакхехь диса а дисина, хьадеана иза, аьлла, оцунах ойла ян лууш волчунна, масала, нийса дерг хьалаца лууш волчунна, кхин ма ца хилча а хьекъалца, мантикъ олу цунах Ӏарбаша, оьрсаша логика олу цунах. Оцунца шен ойла а йина, шен хьекъалца бусалба стаг, если ша боккъала а шен динца а, шен къомаллица ша бала болуш хилча, делахь сан къомехь, сан къоман оьздалла а хилла, сан къоман синмехалла а хилла, культура эр ду-кх вай. Сан къоман культура а хилла, хьадеана долуш долу хӀума, баккхийре эвлаяаш болчу хенахь, баккхийре Ӏелам нах болчу хенахь, оцара хӀара дехка а дихкина, хӀара вайна юкъера дӀадаккха деза, хӀара вайна юкъехь хила ца деза аьлла, оцара и хӀума дихкина ца хилча, и шарӀехь мегаг ца хиллехьара, цара доьхка дихкина хилла дара-кх аьлла, кхин Ӏилма цуьнгахь дацахь, и ойла ян хьекъал хила деза, хьекъал долуш волу стагехь. ХӀунда аьлча вай Делан гергара а болуш, шаьш Делан гергара хилар шайн белхашца а, шайгахь йолуш йолчу караматашца а, шайгахь долуш долчу даккхийре Ӏилманашца а, баккхийре эвлаяаш ма хилла вай ДегӀастан чохь. Баккхийре Ӏелам нах а хилла. Амма цхьаьллиг цхьанна вайна ца хезна цигахь цара хьаэцна, вай къоман оьздангаллехь хилла хир долуш долу, вай къоман гӀиллакхехь хилла хир долуш долу хӀума, хӀара дӀадаккха деза, хӀара дийна къомехь хила мегар долуш дац, хӀара леладайта мегар дац. Цара муха эр дара иза, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къомера и дӀадаьккхина ца хилча? Пайхамар а ма ца даьккхина ша, Дала ваза а вина, Ӏаламан къинхетаман ша ваийтина пайхамар волуш я хьан ма веана, а, дӀадела шуна. Маьждиге а, тӀаккха даимна а охьа а хиъна, эхартан ойла а еш, эхартан делхарий бай, кхин дуьне дӀадела вай аьлла, ма ца вейтина Дала пайхамар. Далла Ӏибадат де, Дела реза волчу агӀор. Дала хьарам-хьанал динарг къаста а де, вовшийн дукха а деза, Делан парзаш кхочуш де. Дала хьарам ца дина болуш болчу некъехь вовшийн самукъа долуш хила, делалуш хила, ладугӀуш хила, Ӏийд деш хила, аьлла, адамаллин фитрат олу цунах, адамийн дегӀан безамо кхойкхуш долуш долчу хӀуманна, оцунна жоп луш ваийтина-кх Дала пайхамар. Адамийн дегӀ Дала цхьана хӀуманийн кхайкхар долуш даийтина ма ду, цхьана хӀуманийн безам болуш ма ду адамийн дегӀ, вайн муьлххачунна ма хаьа тахана, тӀаккха шен даимна а охьа а хиъна, гӀайгӀане хилар ду шен дегӀан пайдехь. Я даимна а хаза хила везачигахь гӀайгӀане а хуьлуш, хила везачигахь самукъане а хуьлуш, самукъадаьлла а хуьлуш, хьанал болчу новкъа тӀехь. Дала хьарам динчунна самукъадаккхара, иза Дала хьарам дина ду. Бусалба стаг и дийца дезаш дац, и хьехо дезаш дац. Амма Дала хьанал бина болуш болчу некъаца самукъадаккхар и муха дийр дара Дала хьарам? Я и дар маьӀна муха хир дара цунна тӀе Дала, хӀан-хӀа, охьа а ховший, делхарий, гӀайгӀане хиларий, дуьненах дог дилларий, бай кхин цхьаллиг цхьа хӀума дан а ма де аьлла, Дала адамна и тӀедиллина хилча, Дала Делан дин лела а дийр ма дацара наха тӀаккха. Лела а дийр дацара, делахь суна-м ца оьшу хӀара цхьа а велавала а йиш йоцуш, дӀахьажа а йиш йоцуш, схьахьажа а йиш йоцуш, ладогӀа а йиш йоцуш, тӀаккха тоьли чу а ваьлла, охьа а хиъна, велла дӀаваллалц гуш дуьне а доцуш, дуьненан самукъане а йоцуш, оцу кепара хала лело дезаш долуш долу дин шена-м ца деза эр дара адамийн дегӀан безамо а, адамийн хьекъало а. Цундела Дала дин атта дин даийтина, Дала дин адаман дезачу агӀор цунна ойла, цуьнга тевжина йолчу агӀор цунна ойла, цу тӀехь сецна йолчу агӀора даийтина Дала, ша даийтинарг нийса дин долу дела. Адамийн хьелаш баш-баш хир дуйла а хууш. Цундела вай хьалха дӀадаханчу дарсехь хьаха а дира. Масала, Дела везар марзонца кхин цхьаллиг цхьа хӀума гуш боцуш дӀахьовзийна хуьлуш хилла цхьаболу Делан эвлаяаш. Оцунна цхьаллиг цкъа оьшуш ма дац цунна, цхьана хӀумане ладогӀа а ца деза цунна, я цхьана хӀуманна, хӀунда аьлча Дела везар марзонца цунна ойла дӀахьовзийна яьлла, цунца машгӀул хилла ву-кх иза. Дела хьахор, Далла Ӏибадат дар, уьш муьлш бу? Хавассул хавасс олу царех. Дала билгалбина болуш болу, къастийна болуш болчу нахана юкъехь а, царна юкъехь а къаьстина болуш болу эвлаяаш бу уьш аьлла уьш. Эвлаяашна юкъехь ма ду дарж баш-башхалла. Пайхамаршна юкъехь ма ду дарж баш-башхалла. Ткъа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна дезаш хиллехьара, дуьненан хьолада хила йиш йоцуш хилла пайхамар. Сахьихь долчу хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша билгал ма дина, хьуна безаш болу ши лам деши а бина дӀахӀоттабо ша. Къемат де даллалц хьуна дуьнен чохь ваха Ӏумра а ло ша. Къемат де даллалц цкъа дӀа а ца кхелхаш, хьуна безаш болу боккха ши лам деши а кхоьллина, велла дӀаваллалц цунах деши хьа а доккхуш, къемат де даллалц хьо ваха гӀо ша аьлла-кх Дала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь 63 шо кхаьчча, пайхамар хӀун аьлла? ХӀан-хӀа. Ӏазраил-малико, маликул-мавто шега хаьттича, иштта и дуьне хоржу ахь, къемат де даллалц, дуьненан хьолада а волуш, хьол воккха миллиардер а воцуш, хӀара дуьне хоржу ахь? Хьоьга бен хаьттина а дац, хьол тӀехь цхьаьнниг хоттар долуш дац. Я шена герга дӀавогӀу хьоьга хатта боху шега Дала, олу-кх Ӏазраил-малико вай пайхамаре. И аьлча пайхамар цигахь хӀун олу? Бал ила рафикъил аӀла. ХӀан-хӀа. Шена ца дезара. Шена шен лакхара накъост волчуьнга дӀаваха лаьа шена. Далла герга дӀавахар ду шена дезаш дерг, шена ца дезара, олу-кх пайхамар. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Миллиардашкахь таханлера барамехь дуьстича, миллиардашкахь долуш долу деши хьа а даьхьий, пайхамарна хьалха охьадухкуш хилла-кх, оццул боккха лам а бой, оьла а йой. Иштта цкъа хьадеана, Бахьрайнера хьадеана долуш долу деши пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, атта агӀо луш, эр агӀо луш, атта агӀо луш, эр агӀо луш, цу чохь шений, шен доьзалний чу дахьа, цхьа шайн ахча а ца дуьтуш, и шадерг дӀадийкъира аьлла-кх пайхамар. И бохург хӀун ду? Пайхамар асхьабаш, цунна юххера накъостий, баккхийрий хьоладай ма хилла. А пайхамара ша лечу заман чохь шен гӀагӀ, шен дегӀа тӀедухуш долуш долу гӀагӀ, кольчуга, иза жуьгтичуьнгара тӀедиллина, цунна ленна и хӀума охьа а йиллина, залог олу оьрсийн маттахь. Залог цунна и хӀума охьа а йиллина, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнгара баа, тӀаккха даа дам деана хиллера аьлла-кх шен доьзална. Хьай. Пайхамар юххехьа дукха баккхийрий хьоладай а болуша асхьабаш бу. Вай санна хьекъал долчун тарло-кх моьтту-кх, вай оцу кепа бусулба нах болуша, жуьгтичуьнгара хӀунда деана техьа тӀедиллина даа хӀума? Дера деана хьикматан. Хьалхара долуш долу хьикмат хӀун ду? Цара царний вайна юкъаметтиг лело мегаш хилар и цхьаъ билгалдина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара царний хӀума дӀаяла, хьаяла, юкъахь йохка-эцар, гергарло леладан мегаш хилар и цхьаъ шен умматан некъ охьабиллина. ШолгӀа, ша дуьне дӀатесна хилар дӀагойту шен асхьабашна. Шен муьлххачу асхьабига: «ХӀей, хьан вола, Суна цхьа тонна ялта хьа а дай, охьадохка аьлча, охьадухкар долуш ма ву цунна милла а, пайхамар. Иштта ваийтина вац ша Дала. Дуьне дӀатесна ваийтина ву ша. И дуьне дӀатасара цунна кӀоргера маьӀна, цунна боккъал долуш долу кӀорга маьӀна, дуьне дӀатасар бохучун мацахула аьлча, цу дуьненан го бахьан ницкъ болуш ахь дӀатасар, и ду аьлла боккъал долуш долу дуьне дӀатасар. Хьо дан хӀума а ца хилар, хьайн дегӀан кӀадонна хьо къевалар, и дац аьлла дуьне дӀатасар. Цхьаволчун моьтту-кх ша дийно сарралц вижина а Ӏуьллуш, ша болх а ца беш, ша къевелла, ша дика стаг ву, и дац цунна маьӀна. Хьайн цунна го бан ницкъ болушехь, хьайн и карда аьтту болушехь, Делан дуьхьа ахь дӀатасара, и ду аьлла Далла гергахьа дезох долуш долу дуьне. И хилла пайхамарехь дерг. А цхьаболуш болу пайхамарш ма хилла, масала, Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам ва Ӏала набийина, ИбрахӀим-пайхамар, масала, хьалаьцча, пайхамарш хилла уьш, баккхийрийн хьоладай а хилла-кх уьш, миллиардераш хилла-кх уьш шайн заманчохь. Пайхамарш болушехь. Иштта эвлаяаш хилла. Цхьаболуш болу эвлаяаша, масала, Ӏабдуллах ибн Мубарак вай хьалаьцча, шен заманчохь цул воккха эвлаяъ а ца хилла, шен заманчохь цул воккха хьолада а ца хилла-кх. Оццул воккха эвлаяъ а хилла иза, оццул воккха хьолада а хилла иза. Амма масала, кхин болуш болу эвлаяаш вай махкахь ма хилла, даккхийрийн жаш долуш, реманаш йолуш, тӀаккха бежнаш долуш, дуьненан даьхнаш долуш, бахамаш болуша, Дела везарх шайн кийра буьзна а болуша, цхьаболуш болу вай махкара эвлаяаша, вай махкахь хилла-кх хьоладай. А цхьаберш муха хилла? Шен куйнах доьллан долуш долу сом-м, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле тойойла цунна, шена делла долуш долу сом цунна хала ца хетийта, хьа а эцна, эцу куйна маьӀӀехь дӀадоллахь аьлла хилла цо. Дуьйцучара шен цӀарца а, хуучара говза дуьйцу иза. И юхавеанчу хенахь цо дӀа ма-доллара цигахь доллуш хилла цо дӀадоьллан долуш долу сом. Дуьне даьхни дезаш хилча, дуьненан аьтту безаш хилча, ша къобалвина шена тӀаьхьа богӀуш болу мурдашка, царна юкъахь ма хилла таро йолуш нах, хилла хьал долуш нах, хьан хьада, суна бежнаш хьада, уьстагӀий а хьада, говрийн ремаш хьая, тӀаккха хир ву со шу шайх. Ма ца аьлла цо. И хӀун ду, пайхамар некъ бу-кх и, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамара дуьненан аьтто, таро шен хила йиш йолушехь дӀатесна хилла пайхамар. Иштта цхьаболуш болу эвлаяаш, цхьаболуш болу пайхамарша хьоладай хуьлуш хилла, цхьаболуш болу пайхамарша дуьне дӀатесина къоьллин дай хуьлуш хилла, цхьаболуш болу эвлаяаш хьоладай хуьлуш хилла, цхьаболуш болу эвлаяаша дуьне дӀа а тосий, къоьллин дай хуьлуш хилла. То есть хьелаш ду-кх уьш Дала царна луш, церан синхьеле хьаьжжина. Цундела вай и шадерг стенна тӀе Дала деш ду аьлча, бу дера цхьаболуш болу Делан гергара наха цӀаллиг цӀа эшаре ладогӀа дага а догӀур доцуш Делан гергара нах бу-кх. Цунна аьлча церан хьашто яц цуьнга. Дела везар марзонца царна дӀахьовзийна бу уьш. Кхин цхьаллиг цхьа хӀума цара шайн даг чу доуьйтуш дац, цу хьелехь бу уьш, царна ца оьшу цуьнга ладогӀа. А дахьа а дехьана, Дала цуьнга ладогӀар вайна хьарам дина хиллехьара, тӀаккха вай хьал муха хир дара тӀаккха? Ша верг хила йиш ма яц оцу хьелехь Делан гергара лакхара эвлаяъ. Цундела Дала адамна хьарам деш долу хӀума а, адамна хьанал деш долуш долу хӀума а, шен къоман юккъера ша къастийна болуш болу хавасс, оцаьрга а хьажий дуьллуш ца хилла Дала тӀедуьллуш долуш долу Ӏибадат. ХӀан, ша мел кхуллуш долу адама шен пайхамарш санна Делах кхоьруш хила беза аьлла, маъсумаш ма ца кхоьллина вай ша верг а Дала. ХӀан-хӀа, я ша мел кхоьллина долуш долу адама, ша билгалбина шен гергара хир болуш болу эвлаяаш санна, уьш санна шех кхоьруш хила беза аьлла, я ша верг эвлаяъ ма ца кхоьллина Дала. Хьан оццул Дала кхоьллина къемат де даллалца кхуллан долуш долчу адаман юкъехьа всего Дала ваийтинарг 124 тысячи пайхамар бен вац-кх. Миллиардами Дала бусалба нах цу заман чохь дуьйна схьа дуьнен чу бахкийтина, тахана дуьнен чохь масех миллиард ду, миллиард сов. Кхин а къемат де даллалц мел хир бу бусалба наха, оццул ша даийтина долуш долу халкъ юкъехьа 124 эзар бен пайхамар ца ваийтина, оцо хьахоуьйту Дала адамаша цхьана тӀегӀан тӀехь кхуллуш ца хилар. цхьана синхьелехь кхуллуш ца хилар, цхьана ийманехь кхуллуш ца хилар. Асхьабаша шаьш ма аьлла иза пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах!» Хьандалат хьадис ду-кх иза, нафакъал Хьандала аьлла-кх цо. Мунепакъалла ди-кх ша аьлла, Абу Бакр Сиддикъе кедда-кх, кхеравелла хилла иза. Делах кхерар чӀогӀа долуш. Ой, муха дина ахь мунепакъалла, ахь хӀунда дина мунепакъалла аьлча, пайхамар волчу гӀур ву вай шиъ аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига вахана-кх и шиъ. ХӀун ду ахь дина долуш долу мунепакъалла, хьадийцахь аьлла пайхамар. Хьадийцча цо аьлла-кх Хьандалат: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна юххехь долчу хенахь, хьоьга ладоьгӀучу хенахь, ийман та а лой, ийман лакха а долий, дуьненах ойла дӀа а йолий, эхарти безам а боьдий, Ӏибадат дергехь ойла чӀагӀлой, оцу кепара иштта дӀахуьтту тхо. Хьоьх дӀа а къаьстина, тхо цӀа а дахана, зударех, берех, даьхнех, дуьненах тхо дӀа а ийделча, иштта ца хуьлу шайн хьал», аьлла-кх. Мунепакъалла дац техьа иза? Хьуна хьалха ийман лакхадолу шайн, хьоьх дӀа ма къаьстинехь тогӀар санна ийман ца хуьлу шайн, ша-м кхеравелла ву аьлча, ахьа хӀун дуьйцу аьлла-кх пайхамар, дӀавала Хьандалат, и мунепакъалла ма дац. И мунепакъалла ма дац. Хьо шена гергахь санна, хьо хьо висинчу меттехь, хьо нахах дӀа а ийвеллачу хенахь, хьо шена гергахь санна иштта хуьлуш хилча-м, стигалара маликаш охьа а оьхуш, «Ассаламу Ӏалайкум» бохур ма дара хьоьга аьлла-кх пайхамар. Делахь нехан хьелаш баш-баш ду хьуна, хӀай Хьанзалат, аьлла цо. Ийман хьал даимна а цхьана эшарехь, цхьана хьолехь лаьтташ дац хьуна, вай санна долуш долчу нехан боху маьӀна ду цуьнан. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ладогӀар олуш болчу мукъаме, вай хьалха хьаха а дира иза, масала, музыкальный инструменташ эр ду-кх. ШарӀехь къаӀидат ю охьайиллина, тӀаккха: «الحكم يدور مع علته وجودا وعدما», аьлла. ШарӀехь долуш долу, муьлххачу хӀуманна деш долуш долу хьукма, и стенца лелаш ду аьлча, и хьукм шена тӀедоьгӀна долуш долу бахьанца лелаш ду-кх. И бахьана хилча хӀуманна хьукм соц, и бахьана дӀадаьлча оцу хӀуманна хьукм дӀа а айло боху маьӀна ду цуьнан. Цундела къеркъа малар Дала хьарам хӀунда дина? И къеркъа мелча адамийн хьекъал дӀадоьду дера. Цо хье бахбо дера. Цо адама шен нийса хила долчуьра, нисдалар чуьра адам цо арадоккху дера, бахьана и ду-кх. И коча ду аьлла ма ца дина Дала хьарам. И сил ду аьлла а ца дина Дала хьарам. И хи ду аьлла а ца дина Дала хьарам. Цу бахьанан Дала и хьарам деш хилча, кхидӀа мел йолуш йолу коча хӀума а, сил хӀума а, тӀаккха тӀуьна хӀума а шаерг хьарам йийр ма яра Дала. ХӀан, Дала ша хьарам динарг хӀун ду боху? Къеркъа ду боху. «كل مسكر حرام». ХӀора хьан корта бахуш йолуш йолу хӀума хьарам ю боху Дала. То есть Ӏиллат хӀун ду цигахь долуш долу, Ӏиллат, бахьана хӀун ду Дала и хьарам дар? Ас-сукран ду аьлла-кх Ӏеламнаха, адам цо дахдеш хилар. А цо дахдеш дацахь, хьайна ма-луъу сок малахь, цо ваха ма ца во хьо. Хьайна ма-луъу лимонад мала, цо бох ца во хьо. Хьайна ма-луъу хи мала, цо вах ца во хьо. Вахуш ца хилча, хьукм дац-кх цигахь, вахвар хьукм дац, тӀаккха цхьа а хьарам дара бахьана ца хуьлу хьуна. Цундела Ӏеламнаха музыкальный инструменташ хьарам йина йолуш йолу меттиг юьйцучу меттигехь, уьш хьарам яр бахьана хӀун дара боху, бахьана. Дуьненан Ӏадатехь дукхахьолахь и лелош берш кхидолуш долу умматаш, бусалба доцу умматашкахь а, дукхах болуш болу нах, уьш лелош болуш болу нах Ӏеса хилла дера. Ӏеса хилла дера. Къеркъа молуш хилла, хьарам дерг лелош хилла, ламаз, мархица, динца, Делаца, эхартца бала ца хилла, хьарам дерг бен дан а ца деш, уьш лоькхуш лелла болуш болу нах дукхахьолахь иштта хилла дера, цундела ду аьлла цунна Ӏиллат. И хьарам дар бахьана. А дика ду тахана Делах тешаш волуш, эхартех тешаш волуш, шен ламаз а долуш, марха а долуш, Делах а кхоьруш волуш волу бусалба стагана хӀунда хуьлура и тӀе хьарам? Пондар бу-кх масала хьалаьцча. Иштта локхуш берг хуьлий, вуьшта локхуш берг хуьлий. Хьарам хӀун ю цу тӀехь? Дечиг ю цу тӀехь, эчиг ю цу тӀехь, ялахь кхин материал, шен дегӀаца цхьаьна и материал хьарам ма яц. Хьарам маца болу иза? Во, ахь хьалха къеркъа а диллина, аьлла, хьо дӀалакха волавелча болу хьарам. Я и лакха а лекха, лакхарна дика бака баккха беза ас, аьлла, хьалха совет Ӏедал долуш хенахь леладора-кх и хӀуманаш. Иза меттигехь долу-кх и хьарам. Дера ца долу. Ахь даймохк буьйцуш, ахь хьайн къоман гӀиллакх дуьйцуш, ахь дӀабахана дика нах буьйцуш, ахь къонахий буьйцуш, адамийн дог делха а деш, адамийн самукъа а доккхуш, я цунна самукъа долчу агӀонгахьара, вай ма-аллара, даимане гӀайгӀе ца хуьлуьйтуш, я цхьа дуьненан хазалла юьйцуш, цунна самукъа а доккхуш лоцуш, оцу хенахь ца долу и хьарам. Хьан маьждиг чохь Ӏер хьарам долу шарӀехь? Маьждиг чохь Ӏер хьарам ду-кх маца? Хьан маьждиг а долушехь, Делан цӀа а долушехь, маьждиг чу а веана, маьждиг чохь Ӏер хьарам хуьлу-кх маца хуьлу? Хьо жунуб валахь, хьуна тӀехь парз лийчар далахь. Хьарам ду-кх маьждиг чохь Ӏер, и маьждиг долушехь. Я маьждиг чу а веана, ахь маьждиг чохь хьарам долуш долу хӀума лелош хилча, иза а ду хьарам. Цундела бусалба динехь адамийн кхетам нийса хила беза. Бусалба динах нийса кхета веза. ТӀаккха шена бусалба динах нийса кхеташ хилча, бусалба дин Дала шена диканна даийтина дуйла. Шен дуьне, эхарт декъалдеш Дала шена даийтина дуйла, тӀаккха боху бусалба дине и кхетам. ТӀаккха деза цунна боккъала шен дин. ТӀаккха теша и боккъала шен Делах, боккъала шен Дела шех къинхетам бан лууш вуйла хианчул тӀаьхьа, тӀаккха везало адамна и Дела. Боккъала и пайхамар шен дех, ненах, дена а, нанна а чулла а шех къахеташ шен пайхамар вуйла хиъча, тӀаккха везало оцу стагана и шен пайхамар. И шен ойла ша къобалвина шен устаз дӀа а хӀоьттина, ша кӀелхьарваккха, Деле ша веха, шена шапаӀатана Дала и ваийтина вуйла хиъча, тӀаккха везало и устаз адамна. ХӀан-хӀа, хьоьга дуьне дӀа а тесна, вахьа а хиъна, велла гӀарбай, цкъа а хӀума а доцуш, гӀайгӀане а хилла. Дуьненан гӀайгӀий, балий бай, коьрта чу хӀума а доцуш, охьа а хиъна, Ӏе веза хьо аьлча, тӀаккха цхьаллиг цхьанне веза ма ца ло. ТӀаккха нийса а хир дацара иза. Цундела имам ШафиӀичо хӀун аьлла? Назм хӀун ду аьлла цо, назм? Назм къамел ду аьлла, пайхамаран хьадисехь ду иза иштта. Оцу къамелах хазнарг хаза а хуьлу, ирчанарг ирча а хуьлу аьлла. Иза ду аьлла, ахь олуш йолу эшар а, ахь олуш йолуш йолу назма а, ахь олуш йолуш йолу байташ а. Пайхамаран, Делан салам хуьлда цунна, маьждиг чохь ша волчу тахана пайхамар ровзат чохь ван а веана, цигахь мукъам аьлла, цигахь байташ ягарйина йолуш волчу стагана, хӀинца хьаъ эцна вай, Ӏадатехь, дуьненан Ӏадате а даьлла, хаза мукъам аьллачунна, хаза эшар лекхачунна совгӀат луш Ӏадат ду-кх вай. Пайхамар дина-кх и дуьххьара, Делан салам хуьлда цунна, вай умматехь. Ван а веана, цхьана Ӏарбичо байташ ешна-кх маьждиг чохь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо уьш хаза ешна, цу маьӀна хаза карийча, дин дуьйцуш байташ ца хилла уьш. Байташ хилла-кх уьш, къамел хаза а долуш, шен чулацам болуш. Пайхамар тӀера хьа а яьккхина, оба елара аьлла-кх цунна совгӀатана. Цунах самукъа а даьлла. МуӀавията, Дела реза хуьлда цунна, 10000 динарах юхкур яра ахь шена и оба, элира аьлла. Дера юхкур яцара, ахьара дерриг дуьне делча а, аьлла, пайхамар шена елла йолуш йолу оба вукхо дӀаяхьара аьлла. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа 20 000 динар ахча а эцна, нах бахийтина, церан тӀаьхьенера хьаийцара аьлла МуӀавията и оба. Пайхамара оцу стага хаза мукъам бича, хаза байташ аьлча, цунна совгӀатана елла йолуш йолу оба йора аьлла, МуӀавията цуьнгара хьа а эцна, хьаяара иза аьлла. Цундела ша шен дегӀаца мукъам алар, ша шен дегӀаца эшар лакхар, ша шен дегӀаца и хӀума хьарам дац, хьарам долчуьнга цо хьо узуш вацахь. Хьо мукъам аьлла хьера волуш валахь, хьарам ду дера иза. ТӀаккха-м хьо назма аьлла хьераваьлча ду хьарам. Ва аьлла, назма аьлла дац, ка тоьхна ара а ваьлла, къаьркъа мала вогӀу хьо, оцу назмано хьера а ваьккхина. Хьарам ду-кх иза. Хьарам долуш долу къамел цу юкъехь дацахь, хьарам дац. Хьарам долуш долу къамел ахь эшарца ца аьлча а, мукъамца ца аьлча а ма ду хьарам къамел дар. Хьажас элар, олар баккхийчара, бераш уггар хьалха, уггар чӀогӀа кхин болуш болчу эвлаяашна хьалха, ша аша юьхьӀаьржа латтош верг, аша пхьар буьйцуш болу мотт бу шуна аьлла Хьажас олар. Аша оьзда мотт ца лебича, уггар чӀогӀа ша юьхьӀаьржа оцу хӀуманна. Цундела оьзда мотт ца лебар иза ма ду хьарам. Амма ахь лебош болу мотт оьзда хилча, ахь деш долу къамел оьзда хилча, и ма дац хьарам. Эшар, байт, илли оцу маьӀнехь ду-кх, хьарам дерг хьо цу юкъехь дуьйцуш валахь, хьарам долчуьнга озуш волуш долу хӀума хьо цу юкъехь дуьйцуш валахь, хьан некъ цу балхо хьарам боккхуш балахь, и хьарам ду цхьа а шеко йоцуш. Амма цу юкъехь дерг дуьйцуш дерг ахь хаза къамел далахь, ахь дуьйцуш дерг хьанал къамел далахь, ахь хьайна лаахь и эшарца лакхахь, ахь хьайна лаахь и байташца алахь, ахь хьайна лаахь и иллица алахь, и хьанал ду, и хьарам ду бохуш волчунна охьадилла далил а дац цхьа а и хьарам ду аьлла. Ца хилар имам ГӀазаличо шен къамелехь а далийна. Хьанал хилар хьадисаш вай дуккха дийца ма дийцара, пайхамарна хьалха эшар лохуш йолуш йолу шиъ ялийна, цаьрга жиргӀа а тухуьйтуш лакхийтара ша аьлла пайхамар, Ӏаишата дийцина хьадис. Ткъа и хьарам хилча пайхамар, мегар дац, яхийталаш, эшар лакха мегар дац, мугӀанниятани ма боху цигахь, эшар лохуш йолу ши певица яра цига еанарг. Эшар лакха хууш говзалла йолуш йолу. Хьарам хилча пайхамар дийр дацара и уггар хьалха хьарам, дӀадовла мегар дац аьлла. Ткъа пайхамар хьаэцна и дезаш вара боху маьӀна ма дац и цунна. Ну, умматан хьанал хилар, хьанал дерг цигахь дуьйцуш лелаш хилчахьана, хьанал хилар хоуьйтуш аьлла-кх и пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцунах долуш долу къамел вай тӀедогӀучу дарсехь, имам ГӀазаличо цунах дина долуш долу къамел, цунах шархь цо охьа муха диллина, умматехь цо санна цунна хаза маьӀна дина, кхин Ӏелам стаг ван а воцуш, 1000 шо хьалха герга хилла Ӏелам стаг ву иза. Вай имам ШафиӀи мазхӀабехь коьрта Ӏелам стаг, воккха эвлаяъ, къадар, тӀарикъат охӀла а волуш воккха эвлаяъ хилла и ГӀазали. Оцо цу хьокъехь мел хаза дийцина цунах дерг Дала цу хене дагӀахь, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. آخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.